Sangma, FKJGP Garo Hills Zone-ni anga General Secretary ong·enga. Aro Central Executive Committee-niba anga Organizing Secretary ong·enga. Indake, da·alo anga jatna ka·oksie re·baenggipa A·chik jat sakantikon, A·chik jatni palo rimchaksoa. Sakantikon rimchaksoa. Da·alo an·ching jatni ku·monganiko nikna man·enga. Jatni ku·monganiko nikna man·enga. Jatni cheaniko nikna man·enga. An·ching A·chik jat cheaha da·alo. A·chik jat cheaha. Uni gimin anga skanggipa an·chingni tom·aniko a·bachengna skang anga sakantiko iano donggipa jatna ka·oksie re·bagipa, jatna concern ong·e re·bagipa sakantikon an·tangtangna an·ching A·chik jat cheaha ingipako mesokna an·tang sakprakprakna an·ching A·chik jat patokatna hai. A·chik jat! A·chik jat! An·chingde A·chik jat ong·genchim ong·oba, A·chik ong·genchim ong·oba an·chingde Kristian ong·giparang ong·a. Uni gimin an·ching jeko jakon, jeko jakodion, an·ching pangnan an·chingni Nokgipa Isolo bi·ronga. Uni gimin da·alo an·chingni ia dal·begipa tom·aniko a·bachengna skangba anga da·alo Assistant General Secretary, GSU-ni CEC-ni Salman D Sangma, bia an·chingna Isolo bi·e an·chingni tom·aniko a·bachengdilgen. An·ching Nokgipa Isolni bilko ra·chengna. An·ching pilakan Nokgipa Isolni bilko ra·e sini. Anga chanchia, sakantian an·tangtangni gisiktango bi·engen inemna. Aro anga bebe ra·a, da·alo an·chingni tom·anio an·ching baksa Nokgipa Isol donggen ine anga bebe ra·a. Unigimin an·ching joljol program-ona re·bainaha. Program-ko indake tariachim. Da·o program-ko a·bachengna skang chinga gita anti office picketing ka·aha. Anti 3 ong·a kingking chinga office picketing-rangko ka·aha. Ua picketing ka·mitingo chinga pangnan mingsa gitko ringrongachim. Ang Achiram A·song Garo Hills ingipako, oh sorry. Ang Achiram A·song ingipako chinga git ringrongachim. Uko gitko ringemingna an·ching an·chingni tom·aniko a·bachengna inemna matchisoaha. Ringtokaigenma ripengrang? Anga AD-ni president bia ringdilkana, bina anga somaiko on·na sikenga. Turao donggiparangde ua pamphlets dongengen, chinga sualachim, ua gitko sualachim, saobarang name man·ja ong·ode, ua gitko niemingna ringna man·gen. Achiram A·song tang Garo Hills. A·bri chiring ka·sina Garo Hills. A·bri chiring ka·sina Garo Hills. Buring bolgrim dode ku·rangrangan. Buring bolgrim dode ku·rangrangan. Rikrongna uarang salrikit ong·angna. Rikrongna uarang salrikit ong·angna. An·sengata angko nitoa bibang. An·sengata angko nitoa bibang. Rimit chipchip bolgrimni bala bibang. Rimit chipchip bolgrimni bala bibang. Donggenma maloba dokan nang·o. Donggenma maloba dokan nang·o. Nitoa Garo Hills ang Achiramo. Nitoa Garo Hills ang Achiramo. Ang Achiram A·song tang Garo Hills. Ang Achiram A·song tang Garo Hills. Dongtoa nang·o pilakan Garo Hills. Dongtoa nang·o pilakan Garo Hills. Chona dal·a buringni matburing. Chona dal·a buringni matburing. An·saowata donge maikai ua. An·saowata donge maikai ua nangmo. Matchan elbikan bolgrim ka·sina. Matchan elbikan bolgrim ka·sinao. Matchokni gapram a·brini patalo. Matchokni gapram a·brini patalo. O·e dal·de Sintia Dopilgrim. Oe jal·de Sintia Dopilgrim. On·chonge rasong urangna ong·mikim. Rasong urangna nangmikim. Ang Achiram a·songtang garo. Ang Achiram a·songtang garohi. Chansokgija gamrangan garohi. Chansokgija gamrangan garohi. Jajrengge maina an. Jajrengge an. On·gimin Isolni ka·sae angni. On·gimin Isolni ka·sae angni bak. Ring·gen anga Achiram a·songtangko. Ring·gen anga Achiram a·songtangko. Atchu ambin pagitchamni dongramko. Atchu ambin pagitchamni dongramko. Dongjawa angna songtang gitade. Dongjawa angna songtang gitade. O ang Achiram a·songtang ong·ade. Achiram a·songtang ong·ade. Ring·taitaiani, o ang Achiram a·song. O ang Achiram a·songtang ong·ade. O ang Achiram. Ia dal·bea tom·bimonganiko an·ching nikenga. Aro ian an·ching chu·sokgipa bil ong·enga. An·ching gita jasa gimik duk chake maming golmal gri an·ching an·tangtangni nanganina duk chake aro bame an·ching da·alo ia cheaniko amaha, man·aha. Uni gimin ian an·chingni bil. Sakantikon da·alo anga mitelchengna namnika. Maina na·simang ching baksa dongjaode ia dakgrikani chu·sokgipa ong·jawachim. Uni gimin pangnan an·ching ma·sina nanga. Dilgiparang dilgen, ja·rikgipa bang·na nanggen, unosa an·chingni kamrang chu·sokronga. Pangnan mikkangchiba an·ching dakgipa ja·kurangko de·angkuna. Da·alo ia dakgrikani matchotjok, matchotani agana man·ja. Indiba, jekon an·ching nangnikachim, ia kamde da·alo chu·sokaha. Maina an·chingni nangnikanira resign ka·aniko nangnikachim, ia kamrang ong·aha. Loin chu·sokaha, ian a·songni a·selan ong·a. Aro jinma, indake dakgrikrimachi, da·alo an·ching chu·sokgipa ong·na man·aha. Da·alo chu·sokani na·simang katchama katchajaenga? Mikkangchiba indakgipa dakgrikanirangko apsan ja·ku de·genma na·simang? Uni gimin hai, an·chingni dakgrikako an·chingde mikkangchiba ga·angkuna, aro dakgrikangkuna. Maina da·alo an·chingni nangnikaniko chu·sokataha mingsakode. Indiba, mikkangchi dakgrikanira an·chingara gipin jatko chakatna man·jachina aro Garo customary law-ko tariangkuna nangenga. Maina separate electoral-ko an·chingni jatna nangengaha. Unosa an·ching gipin jatrangni iano susabaaniko champengna man·gen. Uni gimin, na·simang apsan ong·aikugenkonba? Da·alo angade bilongen rasong chaenga. Na·simang baksa donge iano indakgipa dal·begipa tom·bimonganiko na·simang chingna on·aha. Chinga bilongen na·simangko mitelska. Indakeming da·al procession ka·naniba agane na·simangra procession ka·nara gong·genma gong·jawama ukoba sing·na skechim. Indiba mingsasan, an·chingni nangnikaniko chu·sokatani gimin, an·ching maming kajia golmal gri, an·ching procession-ko ka·na nanggen. Maina, mija an·chingni duk chake, okumurang chake, chimangmang ringerang an·ching kosto chakaha. Da·alode an·chingde tom·tomaniko on·na nangskaengaha. Maina, mija minirangde an·chingba ka·ok sia ka·o nanga. Bilongen chakna amja, jagim gong·pilaha. Da·alsa ian ia dakgrikani chegipa ong·aha. Angade rasongde chabengjok da·alde. Na·simangara chaengakonba? Indakode, iako uiatna an·ching tom·tome, chrikgija ba chrikangkoba an·chingni jatni rasongko on·esa chrikainajok. Ua condemn ka·ai maiba dakede an·ching chrikjanajok. Da·al procession ka·ode. Maina an·chingni kamrang chu·sokaha. Uni gimin, na·simang sakantiko iachi Anga bengatna sikenga, ka·sapae procession ka·o an·ching tomtome, git ring·e, ba jatni namgniko agane parakesa procession-ko ka·enajok. Ong·jaode, an·chingko ong·gija dakarangona sokgen. Unigimin minggipin, anga jinmani pal MDC-rangkoba mitelna sika, maina uamangba an·chingni nita duk chake kam ka·aniko knachakaha. Da·alo uamangnaba Nokgipan gisik on·ahakon. Unigimin ian chu·sokgipa ong·aha. Unigimin anga MDC-rangkoba dingtangmancha jinmani pal mitelna sika. Unigimin an·ching rally-nade kusi ong·pakengahajokona, ukode ka·angkuainajok. Nanga ong·ode, an·ching dilgiparang bang·engko aganagipa, uamang namdapa taldapatanirangko on·aichinajok. Angni agananiko iano anga dontongna nangnika. A·chik a·song! A·chik a·song! A·chik jat! Mitela sakantikon. Dilenggipa angna jeko cholon on·ahachim, anga iako mitelchina sika, aro iano dingtang dingtang an·chingni NGOs-rang ba GSU-rang aro maimai dakgiparang dongachim, angade kusi ong·tingen aganatnaba sangpiljaengjok. Dakemingna angni dedrang, jonggiparang, nogiparang, ma·giparang, atchugiparang, mamagiparang, ka·oksipile re·bae chingna dakchakanirangko on·jok. All Garo Hills-ni re·baenggipa sakanti angni ma·giparang, jonggiparang, anga indakpile mikchi ong·pila, na·simangni indake re·baaniko nikemingna. Aro an·ching da·o dingtang dingtangna dakgrikna ja·kurang de·a ong·ode, an·chingni ma·giparang, jonggiparang, hai rakgen an·ching A·chik jat matgrikrang, an·ching ia bi·sarangna bakko on·gen, aro ma·giparang krenge kamko ka·gen. An·ching ma·giparang rakgen ja·kuko de·gen, maina an·chingni A·chik jat bi·sarangna an·chingara an·chi on·na kengenma ma·gipa ong·e. Unigimin anga nake aganate angni ma·giparangko ka·sapae an·chingni dedrangko an·ching mikkangchiba nigaljana aro uamangna ja·kuko rakgen de·na aro an·ching dingtang dingtang bisongni dakgrikanirango an·ching rakgen ma·giparang kamko ka·gen, bisong baksa ka·oksi re·gen. Anga iakosan a·songna aganatenga aro dingtangmancha anga mitelna namnika. MDC-rang an·chingni agananiko, bi·aniko, jasa nikkingking an·chingko kosto on·oba, uamangna rakgen ma·giparang noktangtango donge, mikchi ong·pile, ja·sku dipane, de·gipa angni ma·giparang, bisongni bi·anichiba, uamangni gisik, aro an·chingni minister-ba, Conrad-ba, una Nokgipa gisik on·ahakon, indaken A·chik jat matgrik bi·sarangni dabianiko uaba maiba dake dingtangbee gisikko man·e, da·alo an·chingna indake jeani aro nama kattarangko news-rangko an·ching knanaba man·aha. Uandaken aro da·o jean council-o asongna am·engahachim, unaba Nokgipa patichina, aro jean da·o council-ko rikna asongengahachim, unaba Nokgipa patichina gisik namaniko an·ching changgipino indake dakgrikna gisina nanggija. Je pagipaan da·o asonge district council-ko dilna am·engachim, ua pagipanaba gisik rongtalgipako on·e name bia uko council-ko dilangchina aro an·chingna so·so jengjeng dakanirangko an·ching nikjawa. Unigimin angade bang·e aganaba changjajok. Manderangko niktingen kusiba ong·a. Aganarangba changpilja. Kema ka·bo, haida angni agana changgijanirang maiba mistake-rang donga ong·ode, anga gimik ia All Garo Hills re·bagipa A·chik matgrikrango kema bi·a, mitela. Kela, ia nambegipa cholko aro somoiko skanggipa angna ia tom·ani padot on·chenga ine anga skanggipa Raksrange Sangma, FKJGP-ni General Secretary-ko mitelchengna gita kusi ong·bea. Iano da·alo, ianona indita Garo Hills noksik nokbakoni aro pilak angni ka·sagimin A·chik jatrang da·alo an·ching ia dal·begipa tom·bimonganiko maini gimin ong·atengachim aro mai miksonganiko ra·e an·ching jagimik ong·na sipile dakgrikahachim ripengrang. Anga iarangko agantaitaina nangjawa gita nika. Na·simang sakantian uia. Da·alo an·chingni jekon namnikgija an·ching jeahachim jasana kingking Rakesh Newar-ko bia an·tangan an·chingni nangnika gita moral responsibility-ko ra·e resign ka·aha. Ian an·chingni A·chik jatna amani ong·a. Iade, ia an·chingni dakgrikani Rakesh Newar-ko jeanide, iade chingni NGO-rangni, chingni dolsa dolgni NGO-rangni amani ong·ja ripengrang, angni ka·sara ma·gipa pagiparang, angni chadambe ripengskarang. Iade AYWO-ni, GSU-ni, FKJGP-ni, Ahamni, ADE-ni amani ong·ja ripengrang. Iade an·ching A·chik jat sakantini, an·chingni A·chik mande sakantini, an·chingni A·chik sakprak prak Garo Hills-o donggipa jean an·chingni council-ko A·chikchi, A·chikrangko sason ka·aniko nangnikani aro nangnikgipa manderangni amanisa ong·a ripengrang. Iade NGO-rangni amani ong·ja. Uni gimin da·alo jatni mikkaoani aro jat ia mikkangchina namgijagipa, mikkangchina an·chingni a·songko, an·chingni jatko cha·sotnagipa dilgipako aro an·chingni council-o gipin jatko seokaniko an·ching A·chik jat gimik ku·mongemina amna gita man·aha. Ripengrang, ian an·ching rasong chana gita nanga. Rasong chama ripengrang? Ia an·chingni council-o da·alo gipin jatko CEM ong·aoniko an·ching A·chik jat gimik ku·mongemina rikalna gita man·aha ripengrang. Ia jat gimik ku·mongjagenchim ong·ode rikalna gita man·jawachim. Chingna NGO-rara aganeba man·jawachim, jat gimik chingna chakjagenchim ong·ode. Uni gimin sakanti nona sokbagipa, angni ma·gipa pagipa, da·alo sokbakugijagipa, aro jagimikna ong·e, je jerangan ia movement-o bak ra·achim skanggipa anga mitelchengna gita kusi ong·a. Gnigipao, anga somoide bang·e ra·jawa, gnigipao, ia February 28, an·chingna gisik ra·beani sal ong·a. Uni gimin, ia February 28 an·chingni A·chikrangni mikkaoani sal ong·a. Maina an·ching A·chikrang mikkaojagenchim ong·ode, haida knale Nepalirangsa an·chingko sason ka·na nangnaba dongachim. Uni gimin da·alo February 28 an·chingni mikkaoani sal ong·a. Uni gimin chinga NGO-rang decide ka·enga. Ia February 28, 2022-oni an·ching ia February 28-ko A·chikrangni mikkaoani sal ba Garo Awakening Day inemna bilsiantin manigen. Garo Hills gimikon manigen, Garo Awakening Day. Iako chingni maniani miksonganiara, da·alo an·ching Nepal CEM ong·ako an·ching mikkaorikgija, an·ching maming dakrikgija, ia CEM ong·aniko an·ching jrip dongrikaigenchim ong·ode, haida an·chingni council-de gipin jatchi sason ka·ako man·genokchim. Indiomangba A·chik jat gimik mikkaoe, A·chik jat gimik ku·mongemina an·ching gipin jatko an·chingni niam rongdikoniko rikalna gita man·aha. Ian an·ching A·chik jatni amani ong·a, aro ian an·ching A·chik jat sakantian rasong chana aro kusi ong·na nanga. Ia angni kan·dike agananiko angni na·simang baksa ku·monge aro na·simangko mitele angni kan·dikgipa agananiko bon·ata. Pilakkon mitela. A·chik a·song! A·chik a·song! GHADC-de! GHADC-de! A·chik jat! A·chik jat! A·chik a·song! Pilakkon mitela. Manderangko mana kragipa, ia meeting-ko dakdilenggipa, an·ching tom·ani chairman Raksang A Sangmako dingtangmancha mitela namnika. Aro an·chingna ia sal somoiko on·gipa ba ia nakgipa obostarangko, ia namgipa an·chingni sal somoiko on·gipa Nokgipa Isolko dingtangmancha mitela gita namnika. Unbaksana dingtang dingtang NGO-ni dilgiparang aro jarigiparang, member-rang, aro noksip nokparangoni pilak re·bagipa ma·gipa pagiparang, nokmarang, pilak chadambe, me·tra pante, sakantikon anga gisik ka·tong gimikchi AD-ni president ong·e, anga na·simang sakantiko AD-ni pal, aro ia dilgipani pal, sakantikon gisik ka·tong gimikchi mitelna gita namnika. Bang·e aganjawa maina an·ching da·o program-rang dongkuenga. Aganade bang·bea. Indiba nangchongmotgipako agane an·ching matchotainaha. An·ching sakantian ma·sia, da·alo iano maini gimin tom·engachim. Ia an·ching tom·aniara, an·ching A·chik jatni cheani sal ong·a ine an·ching da·alo nikna gita man·a. An·ching matanggipa somoioni February 1 tarikoni an·ching ia dakgrikaniko dakgrikbaha. Miksongani an·ching pilakan ma·sia, iniming bang·e talatna nangjawa. An·chingni A·chik jatni singhasono, A·chik jatni niam sindukni singhasono, ba A·chik jatni rajana on·gipa chokkio gipin jat A·chikko mamingkoba uigijagipa an·chingni chair-o asongani gimin, an·ching A·chik jat gimikan namnikjae iako jegalaniko dakaha. Jegalaniko dake, da·alo an·ching bon·chotgipa ia February-ni 28 tariko da·alo an·ching ia cheaniko man·aha. Ia cheani hai changsa an·ching jakpatokatchengna changsai, jinma. Sakantikon mitela. Da·alo An·ching ian dake aganatna sika. An·ching ian dake da·alo jedake ku·monga, ian dakgipa ku·monganiko da·alo na·simang ku·mongode, an·chingni A·chik a·song, an·chingni A·chik jat da·o jekon da·al salo chinga Garo Awakening Day ine donemina an·ching re·chakatengachim, ia an·ching chu·sokgipa ong·gen. Aro A·chika silgipa, bilakgipa jat, niksenggipa, mingsinggipa jat changsa ong·gen. Unigimin, da·alo an·chingni ku·monga gita an·ching ku·mongangode, an·chingko darangba mamungba dakna gita man·jawa. Darangba an·chingko sinchepna gita man·jawa. Darangba an·chingko amdina gita man·jawa. Indiba da·alo an·chingni jak stitgrike, da·alo jeke an·ching krengaha, ia dakgipa an·chingni ka·tongko, ia dakgipa gisikko na·simang on·na gita nanggen. Jedake da·alo na·simang ka·oksi A·chik jatna, A·chik a·songna ine na·simang an·chingni on·gimin, Nokgipa Isolni on·gimin an·chingni dok chigako name ripingangna, pangna jolna an·ching tangkame rikkina, nek chanchi ka·sae re·baa sakantikon anga iako mol·molatjolenga. Ia dakgipa an·chingni movementko, ia dakgipa an·ching ku·monganiko an·ching dakna dakangkuangode, an·chingni mikkango dakna nanggiparangko an·ching dakna gita man·gen. Batang ia an·chingni ia obostani mandike aganatna sikenga ripengrang. Mijatamo an·ching resignation letterkode viral ong·ako nikachim. Indiba waltinganigimin chinga officerrangko name contact ka·na man·jaha. Uni ja·man da·si pringo chinga officerrangko contact ka·a, uno confirm ong·aha ine mingna chinga ma·sijok. Uni ja·mano, confirm ong·ani ja·mano, ia lekkarangko bisong office-oni warataha chingna. Waratani ja·mano lekkakode beben hard copykode man·kuja. Indiba chingna da·ode an·ching da·oni technology chasongode da·o ia gital chasongode an·ching lekkako watjaoba, an·chingna ia dakgipa technology sokatna gita man·aia. Uni gimin WhatsApp-o chingna lekkarangko warataha. Ia pilakan togipa ong·ja. Ia gimin bisong resign ka·jok. Resign ka·e uni ja·mano an·chingni ia council-oniba bini resign ka·gipako approve ka·e Governor bisong forward ka·ata. Da·sio forward ka·gipani viral ong·akoba ba nikenggenok. Uni gisepon da·sio officerrang angna phone ka·ata. Saheb, na·songna lekka warata ine. Ine mingna uno WhatsApp-niko niora. Chingnaba NGO ge·prakprakna address ka·e chinga na·simangko dilanigimin A·chik jat sakantina address ka·na man·ja beben. Indiba na·simangni kosako chinga re·dilanigimin chingna address ka·e, chinga NGO dol chetna address ka·e warataha. Iano iana bini confirm ong·aniko, bini ia resign ka·aniko ong·chongmotaha, resign ka·chongmotaha ingipako sakkina gita lekka bisong warataha. Uni gimin iko resign ka·jok. Uni gisepon dake aganatna sika ripengrang. Da·alo haida jaja jiji ong·aha. Ianona maini gimin an·ching gitik gitak re·bana nangjok. Ia mijatamo ia an·chingni da·o jekon agana an·ching rikgalenggipa CM-ni Rakesh Newarni bini resign ka·ani gimin ong·a. Da·ode an·chingara mijanike chanchiachim. Jeona kingking resign ka·aniko nikkuja dipet, resign ka·ani an·ching lekkako man·kuja dipet, an·ching dontongjawa ine an·ching chanchie, an·ching salsaba bitingija, dontonggija an·ching re·baaha. Indake an·ching program nirike ong·achim, council-o an·ching program jinma tom·aigen. Apsan daken salanti dake pangna chinga an·chingni picketing-ko ka·baenga gita, apsan daken ka·gen, aro uni ja·mano joljol an·ching rally-ba ka·jolgen inesa tik ka·achim, indiba mijatamo ia bisongni answerko man·e, ba bisongni aganchakaniko man·e, da·alo ia an·ching dingtangatna, on·tisa dingtangatna gita nangaha. Uni gimin da·alo an·ching iano tom·enga ripengrang. Iano tom·ani gisepon nika aganna sika ripengrang. Da·alo an·ching ia iano re·jomaniko dakgen ine inggipan majority ong·aijok. Anga da·sio aganengachim. An·ching iano matchote bon·atainama ine aganengachim. Indiba darangan re·jomaniko nangnikaha. Uni gimin gimikan re·jomgen ine agantokenga. Indiba re·jomaniko dakgenchim ong·oba, indake mol·molatna sikenga ripengrang. Re·jomgenchim ong·oba an·chingde da·ode protest ka·na gita ong·jajok, an·chingde dakgrikna gita ong·jane ripengrang ne. Ani ka·sara pilak A·chik jatrang, an·ching da·ode an·chingde jegalna ong·ja. Da·ode an·chingde kusi ong·aniko mesokna aro an·chingni Garo Awakening Day-ko a·bachenganikosa an·chingde dakengane. Uni gimin an·chingni ia mijak dakena Rakesh Newakon agalbo, ine melijanjajok, ne? Siko. Iakone sikone an·ching mano sabare bai video ka·emina an·ching ka·dingrogenok mo. Uni gimin Rakesh Newakon agalbo, ine melijajok ne, da·ode, mo, ra·gal man·jok. Uni gimin an·chingde da·ode, A·chik a·song tangbangchina, A·chik jat tangbangchina inggiparangsa an·chingde, an·ching aganoba iarangko aganna gita man·gen. Indiba an·ching man·gipa silent protest an·chingde ka·najok da·alde, tom·tome kusi ong·aniko mesokna gita an·chingde iako dakgen. Ba agangenchim ong·oba an·chingde A·chik jat, A·chik a·song tangbangchina. An·chingni District Council tangbangchina ingiparangsan ong·aigenok. Unagen an·ching bini against-o, government-ni against-o an·ching protest ka·na gita man·jaojok. Maina an·ching jekon demand ka·achim, ukon an·chingna agan man·jok, man·jok mo. Unigimin sakantikon mitela, da·alo na·simang, anga chanchiano i·bakba pilakan A·chik jatna, A·chik a·songna ka·sae, concern ong·e ka·oksi re·bakgiparangni anga bebe ra·a. Ino chel·ao donggiparangkoba aganatenga, sakantian na·simang A·chik jatna, A·chik a·songna ka·sae ino re·baa ine anga na·simangko bebe ra·a. Aro na·simangni duk chake, neng·e, gari reserve ra·tatai, iano an·tangni kamrangko gale, an·tangtangni pilak noko nanggipa kamrangko gale re·baanian A·chik jatna angade ka·saa ine na·simangni sakki ong·a ine iano parakenga. Unigimin nika mol·molna ska, na·simang A·chik jat sakantina A·chik a·songna ka·sae, A·chik patigimin council-na ka·sae, na·simang re·baenga. Uni gisepan da·alo an·chingni dakgrikanio re·setjaode an·ching namgen mo. Re·setaode an·chingni dakgrikani banoba bon·chongdikgen. Maina mikkangchi an·ching dakgrikna bang·pretaenga. Da·alo iako aganatna skenga ripengrang, dakgrikaniko aganengon, batanggipa bilsio chinga village council-ni gimin dakgrikaha, bilsi gimik ong·na sipile chinga, ia mai dakgipa village council, village council-ra namama namjama, A·chik jatariara namama namjawa, iako an·ching ra·gatora, iani bidingo nokmarangna, A·chik council noksip nokbakrangna re·e re·e chinga iani gimin talataha, uni jora A·chik jat gimikan namjawa ine nike, iko jegalaha. Jegaleko bilsi gimikan an·ching jegalaha, da·alokoba jegalenga, indiba an·chingni government iani bidingoba ra·drana gita ba iko ra·gatna gita am·enga. Unigimin iani bidingo an·ching dakgrikanggen ne. Na·simang pilakan dakgrikgenma? Ian apsan dake ja·ku de·genma? Ia village council-de indake ong·a ripengrang. Ia village council-de skango 1958 bilsio iko council-o an·chingni dilgiparang uijae bingbingma ra·gatangjok oe. Indiba an·ching iko skango uigija ra·gatana an·ching namgijakode an·chingde VC-ni rikon an·ching ringjawa. Unigimin iakode an·ching namjani rikjok, unigimin an·ching iko ra·chakjawa. An·chingni A·chik a·songna, A·chik jatna, tangka paisa development-ko ra·bana nangode, an·chingna jatni dakbeol rikbeol gita, an·chingni traditional institution gita, an·chingna bon·na nanggen ine an·ching demand ka·enga ne. Namnikama na·simang? An·tangtangni A·chik jatni dakbeol rikbeolko gimate, maiba dakgipa bimangko ra·baemana development ka·namako na·simang jegelma? Namnikjawama? Ra·chakjawama? Nokol A·chik jat gimik an·ching dakgrikgen iani bidingoba ne. Da·alo nibo village council-ni bidingoba bisongde da·alo iko ra·drana gita, biko pass ka·drana gita am·enga. Khasirangde mai dakana bisongde chingnade village council-ko nangja. Chingnade village council-ko ta, chingna development-ko ra·banabe. Chingna development-ko nangode, chingni jatni dakbeol rikbeol gita, chingni jatni dakbeolni rikbeol pilak system-rang donga. Ua system gitasa chingnade development-ko on·bo ine Khasirangde bisongde jegalaia, bisongde agansoaia. Indiba an·chingni A·chik dilgiparangde, iani bidingoba, A·chik jatni dakbeol rikbeol gita development-ko on·gen ine agangipa dongja darangba. Batesa an·chingde a·palchini ua niamrangko ra·bae, an·chingni jatni dakbeol rikbeolrangko gimate development-ko ra·bana gita am·enga. Unigimin iarangba ge·sa issue donga. Unigimin bang·a dakgrikanirang. Uasan ong·ja, an·chingni separate electoral roll. Iani bidingo an·ching dakgrikgen ripengrang. Ianoba dakgrikgenma? Ia A·chik a·songni, ia an·ching District Council-de, Garo Hills Autonomous District Council ine aganengaba mo. Ia Garo Hills Autonomous District Council ine aganengon, A·chik jatrangnasa, gipin jatrangna ong·ja ripengrang. Darangnaba ong·jaide, A·chik jatnisa. Unigimin A·chik jatsa puna nanga inode, A·chik jatsa chakatna nanga inode, iakode an·ching dilgipa skango daksetilbajok, ka·setilbajok, indiba da·o an·ching chasongo, an·ching iko ka·setjawa, daksetjawa, dakgrikgenma ina? Na·simang, pilakan na·simang bilko nangode, na·simang ja·ku de·ode, chingni ki·sango chro chro na·simang re·baode, nisoode, ia pilakan chu·sokan ripengrang. Unbaksana, an·chingni council, da·alo service rule dongja, an·chingni financial rule dongja. Council a·bachengni bai bai konggranggrang chalaiako chalaite chalaijok. Bilsi 70 an·chingni council-ko nike chalaijok ripengrang. Bilsi 70 ong·onaba service rule-ba dongja, service rule-ba dongja, financial rule-ba dongja, jeba tangka poko tangna man·a MDC-rang, an·tangni pocket-o skatna man·a, jechiba donatna man·a, saksanba cha·gopangna man·a, ian an·ching financial dongjani a·sel ripengrang. Unigimin iako tariatan dakgrikgen, ian na·simang krenggenma ripengrang? Unbaksana an·chingni service rule, da·asa service rule. Kam skatang sikchotna man·a, skatang galataia, jechiba ra·galataia, bano donataia, sakoba ra·doataia, sakoba ra·onataia, skatang mamung niam dongja. Unigimin iarang gimikko an·ching systematic-oi ka·na nanggen. Iarangkode an·chingni dilgiparang MDC-rang, ba an·chingni dilgiparang an·ching dakna changjaoba, A·chik jat gimik iana an·ching Bisongko jotrek surek dake an·ching krengna gita nanggen ripengrang. Uni merang dakgrikanirang dongenga. Uni bang·a dakgrikanirang. Uni dakgrikanirangko agane bilsi gimikba bon·jawa. Chinga iako dakgrika, bilsi 12-rang ong·engjok. Da·aloniko an·ching chu·sokatna man·jaenga ripengrang. Indiba chinga dontongkuja ripengrang. Chinga dontongkuja. Chinga dontonga ong·ode, maikon dakgrikachim name u·ijachim. Indiba da·o anga chanchia, lakni lak manderang da·alo u·iangjok. Chinga 2012-rangoni chinga dakgrikaha ripengrang. Garo customary-o iakoba pass ka·na nanga ine mingna. Bilsi 70 ong·onaba, an·chingni A·chik jatni dakbewal rikbewal, an·chingni culture-ko segate dongipa A·chikrangni nok, A·chikrangni office, A·chikrangni institution, ia an·chingni council-de. Indiba da·alonaba, an·chingni A·chik jatrangde indike dakane, indikesa an·chingni janggi tangane, indakgipa bewalne, ine mingna, da·alonaba an·chingni council-o gate donkuja ripengrang. Unime customary law-de bilongen important ong·a ripengrang. Unimin iako ra·katamoba, saobarang jotgrikangaia, saobarang sukgrikangaia. Unimin ianaba an·ching jat dakgrikna nanggen. Ianaba dakgrikgenma ripengrang na·simang? Unimin ia pilakan an·chingni dakna nangchongmotgipa ripengrang. Iarangko an·ching krengna gita nanggen. Manderang bang·a an·chingko aganenga. Election-o dakaia. Aroba mija chingko aganengachim. Ia Rakesh Newar-kode mijari jena nangachim inerangba aganaia. Na·simang saba anga iko agan ripende haida dorang ong·enggen, saba nikgrikjakon. Anga chanchina dongpar gimikde nikgriktokamo. Maina an·chingde 2012 dakgrikenga. Na·simang pilakan nika. Songmatrango, social media-rango, pilak an·chingni lekkarango, chingni lekkarango see see galpilpae chinga manderangna mikrakataniko on·a, bajarrangosa mike ra·e ra·e agana, chinga songmatrango agana, uanike dakgrikbaenga. Unimin iako chinga dontongkujaenga da·o dipet, indiba bilsi 12, 10, bilsi 10, 12 ong·engjok ripengrang, iako dakgrika. Indiba da·onaba an·ching iako chu·sokatna man·jaenga. Indiba da·o A·chik jat gimik ku·grongo ong·ode, krimkro ong·ode, ia pilakan chu·sokgen, aro ben pilgen ripengrang, ben pilgen. Indiba da·alo an·ching maikoba dako, maichiba dakangaiode, maikoba dako, maichiba dakangaiode, an·ching chu·sokaniko man·jawa ripengrang. Uni minsa agani ripengrang, da·alo an·ching ia re·jomaniko dakenga, ia re·jomaniko dakoba, na·simang dakchakatnabe, sako ro·ongguataiode, sako dokataiode, saba re·angpilko intekataiode, an·chingni dakani chu·sokjawa ripengrang. An·chingni mikkangchi dakna nanga bang·aenga. Unimin an·chingde, ia pilak an·ching dakanirangko dakna gita an·ching re·baenga. Unimin angni jatrang, angni ka·sara jatrang, hai an·ching iako dakna. Chinga da·alo dontongkujaenga, bilsi 12-rang iako dakgrikengon, da·o chinga dontongkujawa, mikkangchiba dakgrikgen, A·chik jat, na·simang chingna bilko on·ode, A·chik jat, na·simang chingna chakba ong·ode, chinga dontongjawa, on·tisaba bitinjawa. Unimin na·simang sakantiko mol·molna ska ripengrang, hai, iano ja·ku de·na, na·simang ja·ku de·na inode, hai, jinma changsa name chrikgen, name dakgen, aro nike skana sikenga, ia pilak dakgrikanirangko dakgrikna gita, an·ching re·setjana gita, da·o an·chingni ia re·jomanio, an·chingko ia government-ni manderang, administration an·chingko mol·molatenga, tom·tome na·simang matchotna man·genma ine mingna. Na·simang tom·tome matchotna man·genma ripengrang? Tom·tome re·genma? A·chik jatani ka·sae dakgenma? Unigimin nike mol·molatenga ripengrang ka·sapae. An·chingde tom·tome an·chingde re·e mingna an·chingde matchotgen ne. Sakoba inataiode, sakoba dokataiode, an·ching nidikgnok. Da·alo an·ching tom·tome name an·ching dakgrika, name matchota an·ching. Ia nike anga mijalo saksa mandeko angko, anga agane mijalo saksa mandena. Mijalo an·ching ia Chandmario dakgrika. Ia Chandmario an·ching krenga. CM an·chingni Chief Minister an·chingni protest ka·ani somoioba re·bae inaugurate ka·e roa. Ia an·chingni resign ka·na dakgrikenga. Bia ichi playground-chi enge inaugurate ka·e roa. Una an·ching ka·o nange uno protest ka·aha. Ia protest ka·oba an·ching bade angode an·ching namjojokchim. Una mijalo aganechim anga. An·ching uno golmal ong·ode, saba hospital ong·na nangode, saba thanachi nangode, uanasa an·ching golmal gondogol ong·a nokchim. Uandake obosta ong·genchim. Indiba an·ching name tom·tome matchota. Gimikan discipline donga. Angni agane miksonide, na·simang sakprakprakan discipline donga. A·chik jatna ka·sa, A·chik jatna ka·oksi, name agananiko knachakgrike re·enganenga. Bebera·a, aro na·simangko mitelenga. Uni miso aganatenga. Uni sakantiko mitela, na·simang sakantian iani bidingo name dake iani bidingo ja·ku de·pagenenga, ka·dongenga. Uni sakantiko mitela, A·chik a·song, A·chik jat, tangbangchina. A·chik a·song! A·chik jat! A·chik a·song! A·chik jat! Sakantikon mitela. Isol an·ching A·chik jat sakantina patichina, na·simang sakantina patichina. Dingtangmancha iano angni agananirangko agana skang, mitelanirangko on·na skang, tom·aniko dilenggipa FKJGP-ni Garo Hills Zone-ni General Secretary, FKJGP-ni General Secretary-ko mitelchengna gita namnika. Aro pilakna skangba, na·simang sakantiko aro ia movement-ko chu·sokna gita on·gipa Nokgipa Isolko anga jinmani palo mitelna sika. Haida, na·simang sakantiba mitelna sikenggenmo? Sikama? Gimikna rasong on·na skang, an·ching Nokgipa Isolna rasong on·chengnamo? Hai, Isolna rasong on·chengnamo hai? Hai, Isolna rasong! A·chik asongpatiako man·china. Ian Garo Hills District Council-ni history-o skanggipa gipin jat CEM ong·ako ra·galchenggipa ong·gen. Uni gimin ia somoini bako re·bagipa A·chik sakanti ia history-o pangna jola dongkamgen. Na·simang hero-rang, na·simang matgrikrang. Uni gimin dingtangmancha anga A·chik a·songni A·chik jatko mitelna gita sika. Aro an·chingni ku·rangko indine aganani gnang. Voice of the people is voice of God ine aganamo. Manderangni ku·rangde Isolni ku·rangna. Uni giminsa da·alo an·ching jinma chirikani gimin ia